kebaktin Pekan Doa berngi si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kenca ieteh Daniel maka perentah e enggo isahken, mulih ia ku rumahna. I datas loteng rumahna e lit sada kamar, jendelana ngala kempak Jerusalem. Bagi semalna, erjimpuh ia je ertoto man Dibata telu kali sada wari, janah jendelana talang. Daniel 6 ayat 10. Sipuji Tuhan, rende kita ernalem gelah man Jesus. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, sope sialoken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Jahwe Bapa kami, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man Tuhan, janah bekas penuruhndu kami kerina anak-anakndu, maka la ka kami ngadi-ngadi lako ertoto man bandu. Nehken pengataken bujur kami, sebab Tuhan kap si ngkawali geluh kami. Terlebih kami banci ka ngelakoken pekan doa berngi si pemena i bas tahun enda. Ngerana Kam man kami kerina perpulungenndu, pakelah kemahenndu nehkenca. Jabu-jabu kerina anak-anakndu si ngelakoken pekan doa enda pe, Kam si erkuasa ras mereken ketuahen man kerina isi jabu. Sabap Tuhan Yesus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat i bas Kitap Pilipi 1 ayat 3 seh ku ayat 8. Bagenda Kata Dibata. Pertoton Paulus kerna si ngoge suratna. Kuinget kenca kam, kukataken bujur man Dibatangku erdandanken kam. Tep-tep aku ertoto kerna kam kerina, ertoto aku alu meriah ukur. Nginget kuga kam nampati aku i bas dahin beritaken Berita Si Mehuli, tangtangna nari seh genduari. Bage pe tek aku maka iterusken Dibata nge dahin si mehuli, si enggo ibenakenNa i bas kam seh ku warina Kristus reh mulihken. Kuinget kam lalap, janah patut nge bagenda penggejapenku kerna kam. Sebab kerina kam enggo ras aku ngenanami lias ate si ibereken Dibata man bangku. Subuk genduari asum aku i bas penjara, bage pe nai asum aku bebas denga mpertahanken ras mpeteguhi Berita Si Mehuli e alu tutus ate. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina, alu keleng ate si rehna i bas Jesus Kristus nari. Dibata saksingku, maka kai si kukataken enda la bual. Seh jenda me kata Dibata si jadi renungen man banta kerina. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, Salom, mejuah-juah man banta kerina. Tek aku maka kita kerina lit i bas kemalemen ate. Terlebih kam ras aku kerina keluarganta ngelakoken pekan doa berngi si pemena enda. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, Dibatalah si tetap mereken pasu-pasuna man banta i bas ndalani kegeluhenta, baik susah ntah senang, baik sakit ntah sehat, terlebih i bas masa pandemi COVID-19 enda. Tetap yakin, pertotonta man Tuhan ibegina ras iendeskenNa kai si pindoken kita. Sue ras tema umum pekan doanta i bas tahun enda, e me ertoto la erngadi-ngadi. Ertoto la erngadi-ngadi. Tentuna tek aku, tema enda ngajuk kita gelah ertoto enda menjadi sada kebiasaan si mehuli man banta. Kedungenna kenca sada kebiasaan si mehuli enda menjadi tradisi i tengah-tengah jabunta. Kenca enggo tradisi, enda menjadi sada budaya i bas kegeluhen jabu kalak si tek man Tuhan. Nah, adi enggo jadi budaya, berdoa merupakan bagian dari budaya, ola pe ning kalak, situasi la mengizinkan, lit si ngambatisa, lit si ngolangisa, lanai terambatisa bas kita. Sebab enggo berakar, enggo menjadi budaya man banta. Ertoto la erngadi-ngadi. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, rikut ras renungenta kitab Pilipi 1 ayat 3 seh 8. Enda surat kirimen Rasul Paulus. Surat konselingna, surat penggembalaanna. Uga gelah kerina jemaat Pilipi tetap ncidahken kinitekenna si berkualitas man Dibata, bagi si bahan, bagi si enggo icontohken Rasul Paulus man bana asum Rasul Paulus reh ras lit i bas perpulungen i kota Pilipi enda. I jenda nuriken uga Rasul Paulus amin pe asum si e ia lit i bas penjara. Tentu adi si bas penjara lit kecedan ate, lit kesusahen. Tapi si idah i jenda maka Rasul Paulus tetap ngataken bujur man Dibata. Jarang kalak bagi Rasul Paulus enda. Pada umumna senina ras turang, kam ras aku, mungkin kita kerina ngataken bujur man Dibata, nuriken keriahenta man Dibata asum kerina perencanaan perdalanen kegeluhenta lit i bas si mehuli. Tapi nehenlah adi kune kenca lit si la bagi ukurta. Minter kita kote. Tapi Rasul Paulus la sidah lit pe bage i bas ia. Tapi ia tetap semangat, tetap ngataken bujur, tetap bersukacita, tetap bersyukur kepada Tuhan. Amin pe ia arus ipenjara. Tentu banci sisik-siki, engkai maka Rasul Paulus ngasup bage? Seh maka i bas si e banci jadi pelajaren man banta. Si pemena ikataken ndai i bas renungenta, ayat 3 seh 5. Rasul Paulus ngataken bujur asum ia nginget perpulungen Pilipi i bas persadan nehken Berita Si Meriah. Kepeken Rasul Paulus bertumbuh dan berkembang melalui pelayanan misi yang Paulus lakukan. Asum si e ia ras Silas. Janah sieteh maka kalak si pemena jera bertobat i bas jemaat Pilipi enda e me sekalak diberu pengusaha gelarna Lidia, penjual kain ungu. Janah tuhu-tuhu kedungenna Lidia enda mendukung pelayanan Rasul Paulus. Seh Rasul Paulus nadingken kota Pilipi. Janah enda menjadi pengingat si luar biasa i bas Paulus. Paulus la pernah lupa man kalak si erbahan mehuli man bana. Paulus la pernah erlupa man kalak si enggo mendukung pelayanenna meritaken Berita Si Meriah. Janah tentu enda lit i bas kerina anak-anak Tuhan, terlebih serayan Dibata. E maka jadi kemalemen ate man Paulus, sukacita yang sungguh-sungguh. Fokus Rasul Paulus i bas ngataken bujur labo ku bas hal si mehuli si terjadi man bana, tapi ku bas kiniulin si terjadi i bas diri kalak si deban, ras ku bas penggenepen kehendak Tuhan i bas kalak e. Ya. Jadi Rasul Paulus, ia fokus keriahen ukurna labo i bas ia ndatken kiniulin bas kalak si deban. Contoh i bas Lidia ngelakoken si mehuli man Paulus, labo enda fokus Paulus bersyukur. Tapi fokus Paulus bersyukur karena orang lain. Banyak orang lain yang sudah menerima Yesus Kristus. Ia jine kalak si enggo ngaloken Yesus enda erbahan si mehuli kempak pelayanan Tuhan. Jadi labo erkiteken dirina ia bersyukur, tapi karena orang lain itu yang dia layani ini sudah mampu berbuat baik untuk kemuliaan Tuhan. Dan enda sukacita si luar biasa i bas Paulus. Makanya asal ingetna keadaan enda, dia berbahagia. Dia senang, dia bersukacita. Si peduaken, Rasul Paulus banci tetap ngataken bujur, amin pe i tengah-tengah situasi sulit, keadaan yang terbatas. Engkai maka ia ngasup tetap ngataken bujur? Erkiteken sada keyakinan. Any trust. Keyakinan kai e? Keyakinan akan pemeliharaan Tuhan i bas kegeluhenna. Dia yakin Tuhan memelihara kegeluhenna. Amin pe Rasul Paulus tidak bisa berbuat banyak karena dia dipenjara saat itu. Tapi dia melakukan karya yang luar biasa di tengah-tengah keadaan yang terpenjara. Dia menulis suratnya, surat penggembalaan, konseling kepada jemaat, terlebih ku bas jemaat Pilipi. Senina ras turang. Adi Paulus berfokus ku bas dirina si terbatas, maka sangat mungkin ia mengeluh dan merasa gagal. Ya. Adi Paulus asum si berfokus kepada dirinya, padahal dia sedang dipenjara, dia dalam suatu pergumulan yang hebat. Ipenjaraken labo erkiteken kesalahenna. Adi ia berfokus kepada dirinya, dia akan merasa gagal, mengeluh, berduka cita. Kelesehen la erngadi-ngadi bagi kita rusur i bas kegeluhenta i doni enda. Kalak si kelesehen la erngadi-ngadi, kalak si erceda ate la erngadi-ngadi, kalak si merasa gagal la erngadi-ngadi. Ingat, berarti kam sedang berfokus kepada dirindu sendiri. Mari siobah enda. Rasul Paulus, dia tidak berfokus kepada dirinya sendiri, makanya walaupun dia dalam penjara, dia dalam pergumulan yang hebat, dia tidak merasa gagal. La ia kelesehen, tapi ia mampu bersukacita kepada Tuhan yang sungguh luar biasa. Sebab kai? Sebab Rasul Paulus mengarahkan pandangannya kepada Allah yang jauh lebih besar dari pergumulannya. Mengarahkan pandangannya kepada Allah yang jauh lebih luar biasa asang manusia si ngolangi ia. Dibata si enggo mulai ras njagai kerina pelayanenna i Pilipi. Apakah kita enggo mengarahkan pandangenta i tengah-tengah situasi si la pasti i bas genduari enda, senina ras turang? Apakah kita masih mengarahkan pandangenta kepada diri kita, yang ada dalam diri kita, yang ada dalam keluarga kita, persoalan anakta, persoalan jabuta, persoalan rumah tanggata? Seh maka Tuhan si lebih luar biasa, akhirnya mata kita tertutup kepada Dia. Ya, kita semakin jauh dari Tuhan. Tapi wari enda kita belajar dari Rasul Paulus. Dia punya pergumulan yang berat, tapi dia tidak pernah memutuskan fokus kepada dirinya. Karena dia tahu bahwa perbeben si iadapina jauh lebih pernah dialami oleh Yesus yang sungguh berat. Dia berfokus kepada Allah yang sungguh luar biasa. Maka arahkan pandangan kita kepada Tuhan. Si enggo nemani kita, si ngkawali kita seh pendungi jaman. Sebab bagi Rasul Paulus, dia tahu jika kita mengarahkan pandangan kita kepada Allah yang memelihara, kita punya 1001 alasan untuk selalu bersyukur, meskipun dalam tanda petik penjara. E merbahanca maka Rasul Paulus mampu tetap la erngadi-ngadi. Bahkan ia ertoto i bas keriahen ukurna. Kai si belasken Rasul Paulus tetap ia berkomitmen. Nina pernah man jemaat, "Meriah ukurlah katawari pe, bersukacitalah senantiasa. Bersukacitalah senantiasa dalam keadaan apapun. Baik dalam bekerja, tetap ermeriah ukur, baik i bas memuji tetap ermeriah ukur, baik i bas rende tetap meriah ukur, bahkan ertoto sue ras temanta tetap alu meriah ukur." Sebab kalak si ertoto alu meriah ukur, tedeh atena, lalap la erngadi-ngadi ndalankenca pertotonna man Tuhan. Kai gia situasi genduari i bas kegeluhenndu, i bas jabundu, pergumulen pribadindu, fokuslah kepada Tuhan yang sungguh luar biasa. Ertotolah, ola tempa paksaan, tapi dengan hati yang tulus, alu ukur si meriah. Sebab ertoto erbahanca kita ngerana ras Bapa si ni Surga. La pernah kita ipudikenna asum kita ertoto, tapi asum kita ngelakoken pertoton, reh Tuhan i adep-adepenta, begiken kerina sora isi pusuhta man baNa. Adi Paulus pe bage ibahan Dibata, Paulus tetap megegeh, tentu kita pe i bas dalani kegeluhenta. IberekenNa keleng ateNa, gegehNa man banta. Berngi enda, berngi si pemana kita ngikuti pekan doa. Tandana ermeriah ukurta la erngadi-ngadi. Secara kontinu, secara terus-menerus, sikuti pekan doa seh berngi si pepituken, itutup alu lakon persadan si badia, sialoken kemalemen ate i bas Dibata nari. Haleluya, terpuji gelar Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, sebab surat penggembalaan i bas Rasul Paulus enggo seh pe man kami, gelahna kami tetap fokus, tetap mengarahken pengenehen kami kempak Dibata saja. Sehingga ngasup kami ngataken bujur lalap man bandu, terlebih nehken pertoton kami man bandu saja alu meriah ukur. Pertoton man bandu sisehken kami sue ras nindu, pindolah, tentu ngalo me kam. Daramilah, tentu idatndu, janah tuktuklah pintu maka ibereken man bandu. Malem ate kami ngelakokenca. Sabap Tuhan Yesus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, mari ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si siokliamen tergelar si Maria, si nanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken keke bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundul arah kemun Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Senina dingen turang perpulungen Tuhan, i bas paksa enda, mari buat bagin guna pehaga Tuhan ras nehken pelayanen man Tuhan i tengah-tengah gerejana, rende kita, janah i bas kita rende, siendesken persembahenta, enda lit dua kali bagi semalna, pemena kari guna kas runggunta, ku klasis ras ku Moderamen, si peduaken guna dana panitia perayaan gerejanta tahun 2021. Mazmur 50 ayat 23, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken aku, janah si patuh ngikutken aku, tentu kukelini." Rende kita Kitab Ende-endenta 341. ras kita ngendesken persembahen man Tuhan i bas pertoton ras pe sapaat. Toto kita. Jahwe Bapa kami, si mbegiken pertoton kami. Alokenndu persembahen si enggo pepulung kami, anak-anakndu. Jadi persembahen si merimlah i adepenndu. Janah pasu-pasu kerina anak-anakndu si nehkenca. Malem atena i bas geluhna. Ertoto pe kami man bandu i bas sapaat kami, kerna bangsa ras negara kami, pasu-pasundu pemimpin kami mulai tingkat pusat seh ku tingkat daerah. Erkemalangen ia man Tuhan i bas dalanken tugasna, bereken kengasupen man bana. Ertoto kami man bandu kerna serayan, perpulungen, runggun klasis ras moderamen kerinana, pertoton kami si peseh kami man bandu, ibegikenndu ras ipesehndu. Gelah banci pe kami kerina tetap jadi sira ras terang nandangi doni enda. Ertoto pe kami man bandu kerna kami i bas jabu kami sekalak-sekalak. Matandu la kap terligen natap kempak kami. Lit si bangger, Bapa, jamahndu, pasu-pasundu gelah banci pe sehat ras mejuah-juah. I bas ndahiken dahin kami, Bapa, kebun kami, juma kami, sabah kami, ternak kami, usaha kami, jabaten kami, pendahin kami. Pasu-pasundu e kerina, maler simpar pemerendu man kami. Bage pe ertoto kami man bandu kerna anak-anak kami, si sangana i bas pendidiken, i bas perkuliahen. Kam si masu-masusa, tutus atena i bas pendidiken perkuliahenna. Bage pe anak kami si enggo tamat, pasu-pasundu ia i bas ia enggo tamat seh maka banci ia erdahin. Anak-anak kami si enggo erdahin, pasu-pasundu ia gelah tutus atena i bas pendahinna. Anak-anak kami si paksana arusna enggo ndatken temanna nggeluh. I bas kesiapenna, berekenndu temanna nggeluh, ngaloken pasu-pasu ia i dur kam nari. Bage Bapa pemindon kami, jagai kawali kami, sebab reh kami ertoto man bandu i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Genduari mari ras kita kerina ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari senah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin." Senina dingen turang perpulungen Tuhan, alokenndu pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Oke, menggo dung e. Oke, terima kasih.